je m'appelle Amira. Je vais vous présenter mon livre qui s'appelle Florence Nightingale. Auteur, c'est Marie-Isabelle Sanchez-Végara. Illustrateur, c'est Kelesi Garity Relesi. De quoi ça parle? Ça parle d'une fille que son animal avait cassé ses pieds et que elle a vu beaucoup de monde. Elle a vu trop de monde qu'il est malade, qu'il marche dans la rue, puis il est malade, puis il ne sait pas quoi faire. Il y a beaucoup de gens qui sont tristes. Il y a trop de gens qu'ils avaient cassé. Puis elle était dans un voiture et ses parents, ils conduisent. Puis, euh, puis ils sont ils sont en train de laisser sa fille pour regarder dans la fenêtre des gens qu'ils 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 sont malades. Puis c'est ici où est-ce qu'il a vu trop de gens qu'il est malade. C'est Puis elle était triste. C'est pour ça. C'est ça. Il voit trop de gens qu'il est malade. Par exemple, cette dame, son bébé, il est tout malade. Il y a, il y a un vieux homme qui est malade, là. Genre ici, là. Il y a trop de monde qui est malade. C'est pour ça. Et je vous montre aussi une autre page, c'est la dernière que je vous montre. Puis il lit les histoires. Par exemple, cette fille, elle donne à manger. Par exemple, un homme puis une femme, il fait dormir la fille. Puis c'est elle que je vous raconte depuis tout à l'heure. C'est elle qui lit, c'est elle qui est trop gentille avec les gens. Puis il est trop gentil. Trop gentil. Et c'est pour ça que c'est ma personnage préférée. Il est tout gentil. Avant, je vous montre avant. Avant, il était triste parce que avant, ils ont pas des gens qui sont malades. Mais quand ils ont vu les gens, la fille là, elle a son animal qu'il est, qu'il a trouvé un hibou, qu'il est cassé, puis il a trouvé ses matériels, puis il avait aidé. C'est pour ça que les gens, il y a trop de gens, par exemple, cette famille, ils ont des familles qui sont malades, et ils ont décidé que il faut elles qui nous aident. C'est pour ça. Et c'est pour ça que j'ai choisi mon personnage. C'est ma personnage préférée. Mon passage préféré. Mon personnage préféré, c'est mon personnage préféré, c'est mon passage préféré. C'est ce passage-là. Parce que elle était contente avant de trouver les gens qu'il est un peu mieux, qu'elles ont pas trop malades. C'est pour ça. Et t'as vu, il y a une photo. C'est elle. Les gens, elles ont félicité elles ont félicité Florence parce que c'est la meilleure. C'est pas la meilleure, c'est pas elle la riche, mais elle aide les gens. Pourquoi j'ai choisi de présenter ce livre? Parce que moi, je veux l'acheter au livret Liberté, comme Madame Laurie, puis j'ai envie de le lire. J'ai envie de le lire. Mon cœur, il dit que j'ai envie de le lire. Parce que c'est mon préféré. Et celui-là, c'est le livre que j'ai envie de le lire. Parce que parce que aussi je pense que ça m'intéresse trop et je l'ai aimé, puis
C'est ça que j'ai aimé. Et au revoir.